Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'lim wa ta'allum wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa wa intifa wa ifadata wa istifadah wa laha ta'ala tamassuki bi kitabillah wa tamassuki sunnati rasulih wa da'wata wa dalalata ala khair ibtihu amrutillah wa qurbihi wa thawabi wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati al-imam al-syekh Muhammad Nawir Banten wa ila hadrati al-imam al-hafidh Jalaluddin Abdurrahman bin Abdul Asyuti wa ila hadrati muassis wa mu'amili Masjid Abdul Salam wa ila hadrati Muhammad bin Abdul Manan wa ila hadrati Masjid Rasul wa ila hadrati Masjid wa ila hadrati Muhammad bin Syamsul wa ila hadrati Muhammad Syamsul wa ila hadrati Muhammad wa ila hadrati Bajini wa ila hadrati Masjid wa ila hadrati Muhammad Mustafa Walan ahli kuburipun jamaah kang dari ngaos wonten menika majelis syarilailana walahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Nasanipun para ingkang sami rawuh, para bapak, para ibu, hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, lan mugi-mugi kula saha panjenengan sedaya tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah wonten kesempatan ingkang punika kita sedaya tasih dipun paringi kathah sanget nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Dinipun injang menika kita tasih tiyang anggenipun hadir wonten ing menika majelis ilmu, kita sedaya tasih tiyang utawi saged hadir wonten ing menika majelis ilmu. Bilih Allah tasih maringi kathah nikmat dumateng kita sedaya. Kita tasih dipun paringi nikmat iman, nikmat Islam, keadaan sehat wal afiat, panjang umur. Ramirah menika monggo kita ikraraken kanthi ucapan bil lisan alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Para ingkang sami rawuh, para bapak, para ibu, hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, agami Islam menika agami ingkang wonten tuntunanipun, wonten tata caranipun, lan dipun terangaken secara gamblang lan jelas wonten ing ilmu-ilmunipun. Terus tiang punika nglampahi agami Islam harus sesuai tuntunan ingkang sampun dipun arahaken dening
syariat. Yang boten angsal angger-angger nglampahi ibadah tanpa real, tanpa keluar dari real yang ada dalam syariat. Jadi sedaya menika wonten tata caranipun. Termasuk ambil kita ibadah sholat niku wonten tata caranipun. Mulane wonten ilmu naminipun ilmu fikih, ilmu panduan kangge ibadah. Mulane mriku nggih wonten batasan-batasanipun, boten kok secara bebas anggenipun nglampahi ibadah tanpa ngertos tuntunanipun dan tata caranipun. Seseorang sampun dipun wajibaken sholat 5 waktu dalam yang sudah ditentukan waktu-waktunipun. Subuh sampun ditentukan, zuhur sampun ditentukan. Jadi sedaya sampun sudah ditentukan waktu-waktunipun. Mulane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikan wonten setunggalipun hadis, man jama'a bainas sholataini, man utawi sapa wong iku jamaah ngumpulake sapa wong bainas sholataini dalam antarane salat loro, min ghairi udrin saking tanpa udzur, waqad monggo teman-teman nekani sapa wong babat ing lawang bin abwa bil kabairi saking pira-pira lawange dosa gedhe. Barang siapa mengumpulkan menjamak 2 sholat dalam satu waktu tanpa adanya udzur, maka orang tersebut sama juga menuju pada pintu-pintunya dosa besar. Udzur kados napa? Udzur kados bepergian jauh, menjamak ya dari masalah kosong. Jadi menjamak, mengumpulkan sholat 2 sholat dalam satu waktu sholat, itu jamak, menjamak. Dan itu bagi seseorang yang dalam bepergian jauh atau ada udzur lain selain bepergian jauh seperti sakit parah ataupun keadaan hujan yang lebat sehingga membasahi pakaianipun dan dirinya tidak bisa pergi ke masjid. Urusanipun di masjid sholat di rumah dan tidak boleh untuk menjamak meskipun hujan lebat. Dan ini menjamak 2 sholat dalam satu waktu tanpa adanya udzur, orang tersebut sama juga mendatangi satu pintu dari beberapa pintu dosa besar. Udzuripun apa sebenarnya bepergian ataupun hujan lebat yang di situ bisa membasahi pakaianipun sehingga pakaian tersebut tidak bisa digunakan untuk sholat. Gambaranipun pripun? Contoh tiangipun menika jamaah wonten ing masjid. Dan wonten syarat-syaratipun. Jamaah ing masjidipun jauh dari tempat tinggalnya. Karena ini berlaku pada zaman dahulu. Jadi ada peristiwa dan tiang sering jamaah ing masjid, rumahipun jauh dari masjid tersebut. Zaman rumiyin nggih boten wonten istilah payung atau jas hujan. Itu oleh ulama ketika seseorang kok ada hujan lebat, dari mulai awal waktu yang untuk dijamak, waktu pertama sampai awal waktu yang kedua masih hujan lebat, dan itu ulama diperbolehkan menjamak takdim daripada sholat tersebut. Ini bukan fatwa baru betul, tapi kalau terang betul sebagai kitab ini, bukan catatan pun. Dengan syarat yang pertama, hal itu tidak menjadi kebiasaan yang senantiasa dilakukan. Yang kedua,
hujan tersebut sampai membasahi pakaiannya dan di situ mengkotori pakaian sehingga tidak bisa digunakan untuk sholat. Nah, ini pun dipun sebatakan wonten ing sumberipun kitab. Sholat hujan tersebut mulai awal waktu, contoh nih. Nah ini jamak niku menjamak sholat yang sholat tersebut 4 rakaat dari mulai waktu zuhur sampai waktu asar. Waktu asar hampir selesai. Wah ini hujan terus. Nah ini dalam satu keterangan dipun sebataken kados mekaten. Dan penjamaan sholat tersebut bil musalla fi jama'atin bi masjidin aw ghairihi min mawa'idil jama'ah ba'idin urfan. Syaratnya boleh di situ kemurahan melakukan jamak sebab hujan hanya tertentu bagi orang yang sholat jamaah di masjid atau tempat-tempat sholat jamaah lainnya yang jarak jauh, yang jaraknya itu jauh dari tempat tinggalnya. Orang sahabat nggih anggenipun sholat jamaah nggih hebat waktu beliau melakukan sholat jamaah hebat. Maka karena jarak rumahnya dengan tempat sholatnya masjid tersebut jauh dan ketika kembali ke rumah niku di situ dikhawatirkan akan terkena hujan lebat sehingga mengotori pakaian, maka dirinya itu di masjid boleh menjamak sholat yang nanti dilakukan. Sanduri mantan iki kok hujan lebat kaya ngeten. Nase masjid nggih trocok-trocok manipun sambil basahi tempat itu oleh ulama diperbolehkan asalkan tidak menjadi kebiasaan terus. Bisa gitu. Kebiasaan berarti setiap waktu boten. Jadi jamak niku memang tidak disyaratkan, artinya tidak ada persyaratan secara khusus harus dalam jarak jauh. Ketika dirinya itu bepergian jauh baru boleh jamak, tidak. Itu dikhususkan untuk masalah qashar. Kalau qashar memang harus dalam jarak jauh, dirinya itu dalam perjalanan mencapai dalam satu keterangan 80 atau 84 km. 8 km lebih 640 meter. 80 sekitar 84 km atau 80,604. Nah itu sini pun nih. Kalau 3 sampul. Nah, toh mencepat banget jadi tidak melihat dari cepatnya waktu tapi jarak. Nah, cepatnya waktu helikopter, pesawat dari Jakarta tapi jarak pada umumnya. Semarang yang dimiliki Semarang itu masalah qashar. Di samping itu ada beberapa syarat. Yang pertama diantaranya seorang boleh melakukan qashar salat ayyakuna safaruhu fi ghairi maksiatin. Tujuan bepergiannya itu tidak karena maksiat. Nak maksiat enggak boleh qashar salat. Ajeng contoh ajeng apa? Ajeng merampok di Semarang yo. Baru-baru yo. Yo merampok atau ziarah niku haram malah enggak boleh menjam itu mengkosor sholat dan diperbolehkan di kados perjalanan ziarah. Nah itu diperbolehkan atau perkara yang mubah kaya napa refreshing. Yo refreshing ning Bandung yo. Apa ning Solo Tigo, Saloka apa. Nah nate ning Saloka mboten jenengan. To ning Cimori nggawe hotel sekedhik nyaman cerita apa. Nah niku artinya napa? Nak perkara sing maksiat haram. Melakukan ibadah dalam perkara maksiat haram. Tidak ada. Oh iki ya maksiat masa sholat dengan sah. Sing nomor kali antakuna masafatuhu sitata asyara farsakhon. Jarak bepergiannya itu mencapai jarak 16 farsah.
atau dalam ketika dikilometerkan dengan atur kilo 80,604 km atau 84 km. Terus yang nomor 3 ayakuna al-qasir muaddiyan li sholatir rubaiyah. Artinya orang yang mengqashar salat tersebut ketika melakukan sholat di perjalanan niku, sholatipun sifatipun ada niku yang dilakukan pada waktu itu, tidak karena mengqashar sholat yang dilakukan di yang mengqashar sholat yang karena atau mengqashar sholat dari sholat yang qadha. Wah aku ki ning omah kek ninggalke sholat tak qadha ning tak qadhani ning perjalanan plus tak qashar gentenan. Dan iki mboten angsal. Paham nggih? Jadi tiyangipun pernah ninggal sholat di rumah, terus ingin dilakukan monggo niku pas wedal perjalanan plus dikosor plus dijamak. Mumpung iki bepergian nggih, wis tak qadha lisan plus kosor plus jamak. Dikosor ya dijamak rokaat enak banget. Dan nomor sekawan ayyamiya al-musafir al-qasra li sholati ma'al ihram. Yang kalau niat ketika anggenipun sholat pas waktu takbiratul ihram aku niat. Niat bahasa Jawa betul apa aku niat ngosor sholat jamak takdim karena Allah. Sing nomor gangsal alla ya'tamma bimuqimin. Orang sing ngosor sholat mboten angsal makmum marang sing sholatipun sempurna. Ingatkan ya, tapi nak dibalik enten tiyang mukim, enten tiyang sing sholat sempurna makmum kali tiyang tiyang ngosor sholat angsal. Dan kalau orang lagi, nak tiyang ngosor sholat makmum kali tiyang sing sempurna sholate mboten angsal. Tapi nak tiyang sing sholat sempurna makmum kali tiyang sing ngosor sholat angsal. Contoh ya, enten seorang ulama pengawasan wonten setunggalipun tempat Semarang. Terus pinara wonten ing Semarang, wonten ulamaipun nggih ulama saleh. Niku terus sholat zuhur lajeng dijamak kalian sholat asar jamak takdim. Itu napa sholat asar san. Ngosor. Dan tuan rumah santen mriku dereng sholat wedanipun pun telas. Terus tak nderek sholat zuhur san dereng terus nggih. Karena mumpung imamipun tiyang sing sae. Dan itu mboten napa-napa. Salat sempurna, makmum kali sing salat kosong mboten napa-napa. Ibaratipun kan kaya yang imamipun wau pun 2 rakaat salam, terus makmumipun kaya nambahi. Artinya enggak ada masalahnya. Menurut siapa? Tapi terkesan memutus salat ketika wonten tiyang sing kosong salat. Kosong salat niku kan 6 rakaat, kosong. Terus makmum kalian yang semua sholat itu kaya iki kok mutus sholat dari imam nih, imam saya sholat tambah rokaan kok tiang kok rokaan tok. Nah, kesannya seperti itu. Maka orang yang beriku kosong sholat tidak boleh makmum kalian tiang sing sempurna sholat itu. Tiang sing kosong sholat beriku tiang sing kosong sholat boten angsal. Allah ya tamma orang makmum sapa wong sing masa salat dimungkini kelawan wong sing sempurna salatipun. Iku syaratipun diantaranipun masa salat. Jadi jamak jadi seumpama tiyang ajeng jamak takbir perjalanan jenengan medal saking Solo. Dan itu diperbolehkan mengqashar salat mulai seseorang itu keluar dari batas daripada batas kota tersebut. Jadi jenengan pergian seumpami ke Semarang niku nak sampun medal saking batas dari kota Surakarta nopo. Contoh nak ning tol niku Banjar Sari taksih Surakarta nggih. Kali sampun dugi Boyolali niku pun jenengan diperbolehkan untuk menjamak ataupun mengqashar salat. Wah iki wis wektune ki masuk dhuwur. Masuk dhuwur iki jam 1 wis yuk ngosor san ngosor salat pun angsal. Atau dia perjalanan saat lewat jalan biasa di mriku pun medal saking Surakarta Kartosuro niku pun angsal. Batas daripada kota. Asalkan bepergiannya niku jarake pun jelas 80
sekitar 80 km. Begitu juga ketika pulangnya jenengan niku sebelum masuk daripada kota Surakarta niku tasih angsal mosor sholat pedal tasih Kartosuro dan iki jamak takhir iki go anu wae lah sholatnya teng Kartosuro mosor jamak takhir mawon dhuwur ning asar sekalian go sakderenge mampir soto dadar sik lah kemudian dan itu terus ngosong teng Kartosuro jamak takhir Kartosuro jadi masih ada. Jadi kebolehan ngosor jamak sholat niku masih berlangsung ketika seseorang itu masih di luar daripada batas kota yang ia tempati. Paham ini? Paham ini? Saged praktekke monggo beberapa keranten enten kembali pun keterangan pripun Pak seumpami kula niku mboten enten anu bepergian jauh tapi pengen praktekke ngosor sholat tapi tak gawe bepergian angsal mboten angsal menurut ulama itu boleh ngamalke ngosor sholat pokoknya lunga ning Semarang lah kok bagi baliknya nggak apa lah pengen jajal ngosor sholat mboten apa-apa oleh ulama dikatakan mboten asalkan bepergian itu tujuannya mboten maksiat ini niku maksiat apa mboten angsal melakukan ibadah sholat. Termasuk oleh ibaratipun tiang menikah jamak niku harus mualah. Disyaratkan di antara yang pertama ayyabda'a bidzuhri qabla asri. Contoh seumpami tiangipun badhe jamak takhir lah. Tiangipun menikah kedah mendahulukan sholat zuhur min zuhur kaliyan asar nggih. Zuhur di jamak wonten teng asar, jamak takhir, jamak akhir. Dan ibu harus mendahulukan zuhur min sebelum asar. Kok tiangipun mlakukan asar min boten asar. Jadi jamak takhir harus mendahulukan sholat yang pertama min. Zuhur dan itu nanti asar. Bisa nomor kalian niat jamak. Berarti tiangipun niat jamak. Aku niat sholat zuhur jamak kaliyan asar. Dan ketika jamak itu takhir maka ketika di waktu awal dirinya harus sudah niat aku tak niat jamak takhir teng golah teng perjalanan. Jadi jenengan perjalanan soal keluar Surakarta terus ajeng perjalanan Semarang niku wah iki engko tak jamak takhir harus ada niat engko tak jamak takhir. Dalam perjalanan tak jamak takhir nah iki harus ada niat seperti itu. Yang nomor 3 al-muwalatu bainal ula wa tsaniyati. Itu sambung mualah atau terus menerus antara sholat yang pertama dengan sholat yang kedua. Jadi boten wonten pisah. Sing pisahipun dianggap lama. Bisa dianggap lama niku pripun? Pisah sing mriku kados tiyang sing saged nglampahi sholat 2 rakaat. Nah, 2 rakaat secara kadar adat umum biasa. Jadi baru sholat zuhur ajeng jamak kana asar itu langsung sholat mawon. Tidak sampai harus pisah di antara waktu niku sampai nak pisah lama harus nggak boleh, artinya harus mengulangi boleh sholat zuhur jamak sholat zuhur boleh. Contohnya apa? Koyo keturun meskipun tempo itu udur utawi derare lenggah kok yo ngantuk banget tiba-tiba turun. Nah niki termasuk membatalkan daripada jamak takdimnya sholat zuhur sing sampun dilampahi. Nah pisahipun namun sekedhik ya mboten napa-napa lah. Contoh bar sholat zuhur jamak wah iki aku ngorong banget kok takut jemaah aku lah nang masjid terus langsung jamak langsung sholat asaripun itu mboten napa-napa. Dan dianjurkan untuk tidak berdialog di antara sela-sela waktu sholat yang pertama dengan dianjurkan. Tapi seumpami berdialog dari mboten napa-napa. Koyok itu kan sebuah rangkaian satu sholat ibaratipun. Niku dianjurkan, tapi seumpami terpaksa mboten napa-napa. Kalau contohnya sampai anu komati sik, mboten napa-napa. Jadi itu diantaranya pun masalah jamak
sholat. Jadi kok enten tiang sing jamak sholat tanpa adanya udzur, nah tiang kalau datang sama juga mendatangi pintu daripada beberapa pintu besar. Artinya kenapa dosa besar? Dikhawatirkan tiang kalau bakal melakukan dosa besar. Nah ini wajib melakukan sholat dalam keadaan apapun, dalam posisi apapun wajib sholat. Seumpama tiang kalau berlai lebih sakit ataupun tidak ada air ataupun debu yang dapat digunakan untuk sesuci, maka dirinya niatipun sholat menika aku sholat duhur lis tibahatis aku nopo niatipun menika aku sholat duhur karena memuliakan waktu duhur. Jadi niku bentuk tiang kalau menika tetap memuliakan waktu sholat meskipun delenai kok ono udzur. Kados kaya tiang napa menika tiang daimul hadas terus kados teng beseren niku niatipun wudu nggih mboten nawaitul wudu li raf'il hadasil asghari mboten aku niat wudu krana menghilangkan hadas kecil mboten wong tiyang langsung butuh hadas dadi awake beseren terus ngertos nggih tipis terus awake niku lho lha niku beseren dan ngoten niku niatipun nggih niku istibahati sholat agar untuk bisa melakukan sholatnya itu pun better. Dan ini ambil notas ilmunya. Jadi buat sadar di rok yang atas betul. Kados beseran yang kampung dan beseran air sperma. Itu nonton itu. Jadi setiap waktu beseran air sperma dan itu, ketika mau sholat saja, ketika mandi besar pun. Jadi mandi besar yang itu istibahatis sholat agar untuk bisa melakukan sholat diperbolehkan melakukan sholat. Kaitanipun masalah sholat jamak utawi qasar. Al-babul khamis asyara taibakan nomor 15 fi fadilati sunani yang dalam keutamaanipun biro-biro sholat sunnah. Dipun sebatakan tentang sholat wajib dilakukan. Bahkan yang sebenaripun keterangan mantaroka sholatan muta'amidan sinten sing ninggal sholat secara sengaja kataballahu ismahu Allah akan mencatat namanya ala babin nari pada pintunya neraka mimmayyan kuluha dari orang yang akan masuk ke neraka tersebut. Jadi oleh tiang semojo boten ingin sholat semojo tidak sholat bahkan kok ingkar yang kalau namanya pun dicatat boten pintu neraka. Nah alhamdulillah ini dari mungkin kita setuju tansah saged nglampahi ibadah terus istiqomah. Bab nomor 15 keutamaanipun sholat sunnah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wong iku sholat sapa wong bil yaumi dalam sedina wal lailati lan sewengi 24 jam satu hari satu malam isnatai asyarata rolas abane Ramadan rokaate tatawaan kang basa sunnah kana mongko bangun sapa Allah Gusti Allah lalu marang mau baitan bangun baitan istana atau omah fil jannati ing dalam surga. Barang siapa melakukan sholat sunnah sehari semalam 12 rakaat maksudipun iki arahanipun nggih kok beliau badiah niku atau sholat sunnah ditambah sholat sunnah yang lain Allah akan membangunkan orang tersebut istana di surga. Itu sholat sunnah. Jadi fungsi daripada sholat sunnah, hikmah daripada dianjurkan sholat sunnah dan ini disebut oleh ulama at-takmilu lil faraid untuk menyempurnakan sholat fardu yang masih cacat atau kurang. Kita niku kedah nyadari bila sholat yang kita lambai menika nggih kathah cacatipun kata kurangipun. Nak secara rukun syarat mungkin sampun menetapi mungkin dari segi kekhusyuan dari saged khusyuk karena Allah berdiri saged. Dan niku penyempurna daripada sholat fardu niku menika sholat sunnah. Niki. Lalu yang semlambai sholat sunnah 12 rakaat dijumlah satu hari semalam 12 rakaat yang kalau akan dibangunkan istana oleh Allah Subhanahu wa taala di surga. Niki penyempurna daripada sholat fardu. Mulai dari sekali bentuk terangan dimusibahake
awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu al-muslim yaumal qiyamah. Benjam yang pertama kali dihisab, dihitung, dihisab, dihisab oleh Allah bagi seorang hamba seorang muslim di hari kiamat yaitu as-sholatul maktubah, sholat 5 waktu. Fa in atamma mongko nalikane sempurna apa sholat 5 waktu mau, ketika sempurna sholatnya itu niki bakal yang kalau nggih bakal pikantuk ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala dimudahkan untuk hisab selanjutnya. Inatama wa illa dan anggota sempurna didhawuhke umduru hal lagu minta tawen niki salate boten sempurna Gusti. Lah iki anu umduru hal minta tawen tiange seneng lampahi salat sunah boten. Fa in kana lagu tatawun akmalat al-fardhah. Nah tiangipun kok enten ibadah sunnahipun ibadah sholat sunnahipun akmalat al-fardhah, maka fardhu atau sholat fardhu sing wau kurang saged dados sempurna sebab minta tuwin saking sebab sholat sunnahipun. Nah niki dados niku lah sholat sunnah niku dados nyempurnakake sholat fardhu sing mriku masih banyak kurangipun. Boten kok menyempurnakan dari sisi berarti orang tersebut umami lali boten sholat fardhu terus aku ganti sholat fardhu boten. Nah, berarti wis aku rasa mondori sholat fardhu lah wis tak sempurna kalau kok berarti boten. Dari segi kesempurnaan, dari segi kurangnya khusyuknya dari sholat tersebut, atau mungkin hal-hal yang tidak diketahui orang tersebut ternyata pakaiannya pun najis mungkin. Nah ini itu inilah sebagai penyempurna daripada sholat fardhu. Nah sholat sunnah niku didhawuhke dianjurkan untuk dilakukan wonten ing rumah. Karena nopo memberikan kesempatan, memberikan keberkahan bagi rumah tempat tinggal kita agar dapat terkena keberkahan daripada sholat atau ibadah. Dan sebagai penadis yang disebutkan la taj'alu buyutakum kuburan. Jangan kau jadikan rumah kamu itu seperti kuburan. Kuburan menika nggih wonten penghuni tapi kaya boten penghuni. Namine kuburan namun jasad-jasad mawon dan kersane kados wonten penggunipun boten kados kuburan, maka diisi dengan ibadah-ibadah termasuk maca Quran, termasuk sholat-sholat sunnah dan itu dianjurkan wonten ing rumah sholat sunnah. Khusus sholat yang tidak ada unsur syiarnya. Tapi kalau ada unsur syiarnya, maka dianjurkan untuk di tempat lapang atau di masjid. Kaya napa sing wonten unsur syiaripun Idul Fitri, Idul Adha, sholat gerhana, sholat istisqa, nyuwun hujan, sholat jenazah, dan itu ada unsur syiar. Syiar itu maksudnya menampakkan keramaian, kemakmuran daripada ngibadahipun tiang muslim. Wah, ini ternyata wong muslim itu guyub rukun. Wong nak ngibadah, nak sholat jenazah niku do semangat nyolati jenazah saudaripun sing meninggal. Saudara muslim pun sing meninggal. Lah niku syiar. Oh, ki wong muslim ki guyub rukun. Nak wayah korban niku do semangat bantu korban plus yo sholat. Jadi ada unsur syiaripun. Nah, boten unsur syiaripun dianjurkan untuk teng manggon napa tahajud. Dan iki tarawih bareng ngoten. Oh, ben guyub rukun ketok. Oh, tarawih. Nah, niki dados sing boten unsur syiaripun menika dianjurkan teng rumah. Dan iku sholat sunnah saged nambahi sholat kesempurnaanipun, kekuranganipun wonten ing sholat fardhu. Niki mekaten mungkin ingkang saged kula aturke wonten pengaosan injang menika, mugi-mugi wonten manfaatipun dumateng kula pribadi piyambak dan mugi-mugi saged dipun paham para jamaah ingkang sami hadir. Kita nyuwun marang Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk kegiatan saged gampil anggenipun amal saleh dan mugi-mugi anak turun kita dados anak turun yang saleh, salehah, dan mugi-mugi anggere kita dosa ingkang husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa
نسينا يا ذا الجلال والإكرام إنك على كل شيء قدير اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام إنك على كل شيء قدير اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا يا أرحم الراحمين اللهم اجعل أرزاقهم في أيدينا ولا تجعلنا في قلوبنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.